Ini pembukaannya masih belum banyak. Kena habis nih, insya Allah pasti full. Kita lihatilah kayak apa keseruannya, proses di dalam handak main mamanda. Nah, ada yang make up. Ini jadi apa? Jadi masyarakat. Assalamualaikum. Nah, ini nih panglima perang. Panglima perang. Waya. Inang, anu, naik tahta jadi anu apa? Jadi permaisuri. Mabila kami memberontak mi. Ini jadi bini keberapa pulang? Jadi bini pertama. Oh, ini bini. Ini bini yang kedua. Oh, ikam kami pulang. Waninya ikam limi. Kami kok. Nah, ini mangariau supaya pakai musik panting kawa. Jadi pian ke Sanggar Kumbang Maun nih kawa jua menyewa musik panting, mamanda atau acara pun, acara apapun lah. Nah, ini proses mamanda. Ini di belakang layar. Nah, ada. Nah, kada raja kelaparan. Pokoknya malam ini mudahan sukses aja acaranya, Kak. Amin. Penampilannya. Tumben anu. Nih, anu, makan apa kah? Makan baju. Ini model handak kawinan, Bang, nih, Bu, nah. Ada nih, bungas banar deh. Gasan raja aja, Pak. Nih. Kakak Arkan. Baju napa? Oh, anu kah? Oh. Baladon. Bagulung-gulung lah ulah. Masya Allah, ini baju Yudha Lalana. Gak bisa mancur lebih jurang. Nah, ini Jalal jadi Belanda. Hai. Nah, banyak banar lo regenerasi anak-anak cingit-cingit ini. Dan bisa coba, Bang, nyanyi sedikit Harapan, lagu Harapan. Nah, kada lip sync lagu Harapan. Ya apa? Hah, hafal kakanakan cingit nih. Apa lip sync ya lo, Kakak Arkan? Nah, Kakak Jalal. Ini proses apa? Di balik layar Mamanda Sanggar Kumbang Manaung. Jadi kami itu mulai subuh begawian menata-nata panggung, nah, macam-macam bangku serabaan, sampai habis isya terjadilah seperti kayak ini. Nah, memberikan penampilan yang terbaik tanpa bejob kami, han, dan memecahkan rekor 11 kecamatan. Kira-kira bukan hanya di Barabai, seluruh Kalimantan Selatan pun kadada kira-kira mamanda yang wani bekuliling ke kecamatan-kecamatan tanpa dijob. Tapi mudah-mudahan setelah ini ada mamanda-mamanda lain supaya mamanda nih dikenal. Ibaratnya kesenian tradisi yang dahulu yang hampir punah ini terkenal pulang. Nah, jadi pelopornya ialah Sanggar Kumbang Manaung nih. Nah, mudah-mudahan kaina amu bermunculan. Jadi kami kenapa di 11 kecamatan, supaya setiap kecamatan di Hulu Sungai Tengah terasai, terdapati mamanda. Nah, terima kasih.